saya Hakim. Guys, kali ini saya mancing di Sungai Kati namanya ya, Sungai Kati. Sungai Kati ini termasuk di desa wilayah Lirung Ubing, Mahakam Ulu ya, di hulunya Long Pahangai. Oke guys, saya akan mancing di sungai ini, Sungai Kati. Nah, ini guys spotnya ya, mudah-mudahan ada ya. Oke, kelihatan di sini ya. Oke, saya pasang umpan dulu ya guys. Ini saya baru kali ini menggunakan stick guys. Aja lah, dan kena Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, saya pindah posisi kameranya ya, soalnya tadi HP saya rebah gitu ke air. Untung aja kameranya bisa dipakai, cuma kamera depannya buram.